A pathumnak siahram nangmah sin law ka vun kal ko lai i a pathumnak i biahalnak cu Thlantlang ti bantuk zong tei khawh rih ṭung loin khualipi a simi Hakha cu kan tei kho lai maw timi kha si. Ima kha a pathum nih biahalnak si. Thlantlang zong kha kan tei kho rih ṭung lo. Hakha khualipi chinchin cu kan tei kho lai maw timi kha biahalnak pathumnak cu si ma cu te cu vun kan kalpi law law vun leh ding kan sawm ṭhan. Eh, siseh ka lawm. Si, atu hi mi tam bik nih an kan ti rihmi pakhat cu Hakha cu duhtai hmu te hna an umnak si, khualipi si fawn, an thazaang hram hi a chah tuk lo maw? I Thantlang hmanh zong cu nan tai rih lo cun hmun dang ka dang zongah ral kha tai rih si lo tikah kan ti kho tak lai maw ai? Zeidah nan lawh lai ti kha le mah i ral kha overestimate an tuahnak chung khan ṭihnak kha an ngeih tikah i Hakha nam kha a duh lo phun, a ṭih phun te, thape lo phun i khanin ve ah an kan ruah ko cu ti khat lei khan ti cun anmah lila zong kha khat khan an van i marnak a ruang bik a si i kanmah nih cun atu nai ka chim cang bantukin ral sining zong kha kan tuak cikcek ve. Rampi huap i an cawlcangh khawhnak, Chinram huap i an cawlcangh khawhnak, cun a Hakha khua chung lila zong ah ti i an cawlcangh khawhnak le an thazaang sining vialte zong kha kan zoh cikcek ve. Cun tunai ka ti bantuk kanmah lei kan zong kan i zoh ve tikah hin ṭha tein kan i timhlamh khawh ve a si ahcun tei khawh lomi ral cu an si lo, tei khawhmi ral an si ko. Cun kanmah zong hi ṭha tein kan i timhlamh a si ahcun ral a tei kho kan si ko ti kha kannih nih biafunnak kan tuahmi si. I ral hi an sining tein hngalh i kanmah zong kan sining tein van i hngalh i cu ti cung i cuaithlai i a herhmi i timhlamh ahcun ti kha kannih a phi kan chuahmi a si i hihi ral teinak kong le tei lonak kong hi ahohmanh nih vei ah za ah za chim cia ngam cu si lo natein a pakhatnak ah kan lungput ahcun ral kha kan tei hrimhrim lai ti kha kan lungput ah a si awk si. Kan tei khawhnak hnga ding caah zeidah kan tuah a hau i zeidah kan i timhlamh lai ti tu kha a kal a hau. I ral tuk tikah kan tei lai lo tiin cun ral tuk i thawh kha a si kho lomi si i kan tei lai ti kha ral kan tuk tikah cun kan lungput ah a hmasa bik ah a herhmi si. Cucu thil pahnih ten van chim ka duh i a pakhatnak cu ve ah pau dothlennak huappi thil sining cun a pahnihnak cu ve ah atu ka ti bantukin timhlamh a herhnak lei kong kha van si seh ti. I pau dothlennak kong thlihran kan zoh ti khin nan hmuh ko cu kum li faite kan si natein ral hi zeitluk dah kan tei ei tuak cio u law ti. Min Aung Hlaing a ralkap he a hriamnam he a nawlngeihnak a hrampi vialte kan zoh tikah cun atu bantuk hin tei khawh ding kha ahohmanh nih ruah a si ti lo. Cucaah pau dothlennak aa thawkka zongah Kawl ralkap cu nan tei kho lai lo, doh duh hlah u ti tiangin mi tampi nih an rak chim kha. Sinain kan duh lo kan tho i Lai meithal te he mizapi khati khan kan ṭang cio ral tuk zong thiam lo bu tein asinain kum li chungah hin hi zatzat hi tluk kan tei khawh hi zei ruang ah dah si ti si ahcun a pakhatnak ahcun ve khi si ko. Aw khi zumhnak lei le thlarau lei thil khi cu va um ko seh mu taksa in vawlei in kan chim si cu mizapi dothlennak kha si. Mizapi i dothlennak timi People's Revolution kha si. Pitu ṭawhlan i pi khi a biapi bik cun a si. Kum 70 chung ti ko seh atu i Ne Win Tan Sui thawk in ti Min Aung Hlaing chan tiang in Kawlrampi uknak hnga ding ca i an nawlngeihnak a hmunhnak hnga ding ca i an tactic ngan bik pakhat cu mizapi le hriamtlai phu ṭhen khi si. Mizapi le hriamtlai phu kha an ṭhen i khakha phiat le phiat te hna kan timi pawl ti atu i sitcawng cinga cawng kan timi vialte a muru tak aa tinhmi cu amah do ding i a thomi hna hriam a tlai i miralṭha ralhmai kal pawl le mizapi inn a ummi pawl kha ṭhen kha si peng. Cucu ti le nga bantuk i ṭhen i Mosi dung bia bantuk an te. Bia hriam a tlaimi cu nga mizapi cu ti bantuk si. Mah kha ṭhen khawh cu nga cu thi ko cu. Cucaah cun dothlennak lei i a kalmi kha a ṭhawng kho bak lo mizapi na rak kal kho lo party ah a tla ṭhan pumpak ah tla ṭhan ti bantuk kan si i mah ti khan kum 70 chung cu a rak kan ṭhen khawh ruang kan uk khawh. Asinain Pau dothlennak chungah khakha a tuah kho ti lo. Mizapi lila kha hriamtlai kan si, hriamtlai lila kha mizapi kan si cang kan i cawh i pakhat kan si tikah a kan ṭhen kho ti lo i cu ruangah tu hi kum li chungah ral tampi kan tei khi si. I cu nih cun a langhtermi cu Hakha ral cu kan tei kho lai maw kan ti cun a pakhatnak ah Hakha pengte Faram chung ramleng kan ṭangṭi maw ṭi lo ti tu kha biahal ding a biapi deuh si. Kan ṭanṭi paoh ahcun kan tei bak lai. I atu ah hin ral atu kho hi tampi kan um Hakha peng ah. Atu cuahmah mi zong tampi kan um. I cun ramleng pawl kan rian biapi bik cu tangka umnak hmunram ṭha kan phak caah tangka thawh a si. Tangka rak thawh ramchung mi nih nunnak kan thap ve lai i ramchung zong in heh kan ṭang lai tangka thawh zong. Cucaah cun khualipi Hakha laknak ding caah nikum zong kan rak au ciami na facang mu khat le na tangka fang khat te nih ram le miphun a thlen khawh. Nunnak le thisen cu kanmah nih kan thap lai. Tho ṭi hna usih kan dihlak te Hakha peng mizapi tiah nikum thok te zong sawmnak kan rak tuah lengmang mi khi si. Pau dothlennak a thlihran le a ral teinak a muru cu mizapi ṭannak si kha. Cuti kan ti tikah Thantlang peng cu tah an ṭangṭi lo maw? Nan ti khawh bia kha kawngṭa in hal khawhmi le ke i al khawhmi thil tampi a um. I an ṭang tuk Thantlang peng tluk khin kan nih Hakha hin nam usih law Hakha peng hi kan ṭangṭi hnga maw ti tiang khi ka ruat i ka zoom thlu kho lo a taktak ah. Thantlang peng an ṭangṭi bak. Natein kan tei kho lo ti ko sih kan sung. I zei ruangah ti a ruang tampi a um. Asinatein kei nih chim ka duhmi a ruang biapi bik cu Hakha ruangah a si. Hakha ah hin ralhram hi fek tuk in a um i Thantlang lei cu Hakha khualipi himnak ding ca i an ralvennak hmun pakhat a si. Atu khin zoh Thantlang ah khin ralkap um a hau ti maw? Ohchoh hi zong an tuah khawh ti ṭung lo mizapi zong kan um lo. Sinatein thi ngam bak in an um ko cu nan theih cio ko kha. Thi ngam bak an um. Zei ruang ah ti cun Hakha himnak ding ca a si. Khualipi Hakha himnak ding ca a si. Hakha lei ralhrang zong nih hin pan papek tuk ka chim theu kha. Vea kan hnulei ah Chinland Network Channel zong nih interview ka tuah i ka chimmi pakhat te ka van nolh ṭhan lai ka zong ah a ngai lo nan um sual ah. Kale hin Hakha hin ralhrang hi voi nga an rak kai cang sitcawng voi nga bak um cu vialte kan kah fak lak tein a voi nga nak hna kha cu nan theih ko kha an ṭheng tiang kan hrawh khawh an motor vialte kan hrawh khawh i cu voi nga chungah cun ralhrang nih an kan lehrulh dan le an kan tuk dan zoh tikah le Thantlang lam ah hin atu hi voi li sitcawng min hngal in voi li a um cang. Voi hnih tiang hi kan rak kham khawh i kum hnih chung kanmah nih Thantlang lam kan control. Asinatein Thantlang lam pemh ṭhan khawhnak hnga ding ca tiin a voi thumnak sitcawng kha 2022 July 29 aa thawk i thlara bak a rau. Mah cun ve ah an kan chuh khawh. An kan chuh khawh i Thantlang lei an kal i hriamngan le vanlawng vialte an hmanmi tuak tikah le Falam in Hakha an rat i an hriamngan hman le vanlawng hman pawl kan zoh tikah hin Thantlang lei cu a fak tuk deuh rampi pakhat ral tuk bak in an kan tuk. I Falam le nan rak kai i Hakha an rak phak ah an lei an rat ah an hriamngan hman le an vanlawng hman cu a tlawm deuh tuk. I cucu ka chim duhmi cu Thantlang khi kan lak khawh rih lonak a ruang a biapi bik cu ah Hakha hi ralhrang hi aa tel ve. Cucaah cun Hakha tu hi kan lak khawh si khan cun Thantlang hi a dih colh tluk si ko lai. I Thantlang peng mipi an ṭan ko bu ah kan lak khawh lonak a ruang biapi van fianter chih ka hmuh dan chim ka duhmi si. Cucaah atu Hakha ral hi Thantlang zong nan tei lo i Hakha cu nan tei lai maw ti phun in tah ding kha a si lo. Ral cu anmah le sining zawn cio um i zeitluk in dah an i bawmh khawh. I ral thazaang taktak hi ral i bawmh khawhnak sitku a um. Sitku a um i I atu hi Hakha i ummi ral vial hi sitku ngei bak hna hlah seh law fawi tein kan lak hna lai. Cu sitku cu zeitindah i pek cio si ti kha kan theihmi si. Phunthum a biapi in si. A pakhatnak cu minung sitcawng ṭhu i ti va i bawmh. A pahnihnak cu lennet in a lang ral in kahpiak. A pathumnak cu vanlawng in ti van in bawmh kha si ko. Cu pathum ahcun Hakha a bawm khotu hi vanlawng lawnglawng a si cang kan theih ciomi si. Thantlang tu cu Hakha Sitcawngpi nih a va bawmh khawh rih caah atu kha kan lak khawh lonak si. I cun Hakha in hriamngan vialte nih khin ke ah vei ti ta si tari awtu tlang tiang te Congthia tiang zong a va thlak tawn kha. Ti bantuk in ralbawm a ngah tuk rih ca khan Thantlang lei kha kan lak khawh lonak a si caah Hakha ral hi ke tei khawhmi ral an si ko. Ṭha tein Hakha peng tefa kan thawhṭi kan ṭanṭi te kan tuk a si ahcun kan tei khawh ko lai ti kha kannih kan zumh bakmi kan tei hrimhrim lai ti kha mu kan zumh. Cu caah cun Thantlang zong nan tei lo, Hakha nan tei pek lai lo tiin mizapi lungdong in um hlah u. Kan ṭan a hau, kan ṭan ahcun cun kannih Chinram caah cun kan last battle bantuk si Hakha lak ding hi ti. Cucaah zaanghlei kan cawi kan ṭan bak a hau. Kan tei hrimhrim lai. Kan ngamh tuk kanmah kan herhmi cu tangka chawva si ko. Tangka nu le pa hna rak thawh u law kan tei hrimhrim lai ti kha kan zum ko u. Voikhat te namnak caan tal khi kan pe u, namnak nawl tal kan pe u law ti kha van chim ka duh i cun a pahnihnak in van fianter ka duhmi cu atu ka chim cang bantuk khan Mirang nih an ralkap training ah America ralkap zong nih khin an timi cu every plan is perfect until you fire the first shot ti si. Meithal a voikhatnak na puah hlan chung paoh cu na plan kha a ṭha bik a si. Asinain meithal voikhat na puah bakin remh awk le thlen awk thil tampi a um kho ti si. Kannih zong ral tei ding bak in atu hi plan kan tuah ko, kan tei hrimhrim lai ti khi a si. A chungthil le a dikthiar vialte kha ka hin chim awk a ṭha lo. Atu ka chim cang bantukin tlang au chom in raltuk a haumi kan si hi cu ngaihchia taktak cu kan si, lungrethei zong kan si. I mizapi zong a dikthliar ka theih dih theng lo ah tiin kan ruahpiak sawh hlah u law kan ngamh tuk kan tai lai kan nam lai kan ti vial ah hin van i za kho law i kan dirkamh kho law ti cu kan duh ngai. I ṭha tein kan i tim dih tu bantuk in ti timhlamhnak a herhmi vialte si i cun ral teinak ding ca cun kan thei bantukin Mirang ṭhiamṭhiam nih an timi cu if you fail to plan you plan to fail ti si. Timhlamh na tlolh a si ahcun tlolh dingin naa timlam tinak si ti kha si ko. Cucaah cun timhlamh te hmanh a caan nan kan onh lo i nawl nan kan pek lo i ti nan kan dirkamh lo si cun zeitin ral tak cu kan tuk khawh lai? Kan tuk lo ahcun zeitindah kan tei le kan sungh kan kan hngalh khawh lai? Cucaah cun timhlamhnak ah hin rak kan dirkamh u. Timhlamhnak kha biapi tuk. Cun voikhat te namnak caan hi cu kan pe ve ko u. Namnak nawl kan pe ko, kan dirkamh ko u. Kan nam ve phot lai. Nam nam caan a za lo ti phun maw, nan tei kho lai lo ti phun maw in a caan nan kan sauhpiak lengmang a si ah khan cun kan dothlennak kha a sunglei a derlei kan phan lai. Cucaah cun Hakha peng tefa mizapi vialte vei ah voikhat te nam kho ding talin nan thlacamnak he nan tangka he kan dirkamh ta u law atu ka chim bantukin voikhat te kan nam ta lo ahcun zeitindah kan tei le kan sungh kan hngalh lai. Kannih cu kan ngamh tuk ko hih. Cucaah cun pau dothlennak thlihranpi kan zoh zongah cun in atu bantukin kanmah i kan ngamhnak le kan i timhlamhnak zoh zong kan tei hrimhrim lai. Kan tei hrimhrim lai. A biapi cu mizapi nih thla nan kan campi nak le cun tangka chawva nan peknak kha a si ko. I nan pek a tlawm a si le kan tei ning a hnuar deuh lai. Cucaah cun kan tei lai maw tei lai lo ti hi keimah nih khi ka tahnak cu atu ah hin a kap ngamtu nunnak a thap ngammi kan um ko. Kan tei bak lai kan ti ko bu ah kan herhmi cu tangka chawva si thilri zen le kuan a si. Cucaah cun kan kan kah khawh lo maw kan sungh sual a si ahcun mizapi tu nan mawh a si lai ti hi kei cu ka hmuhmi tu si deuh. Nan thawh lo ruangah a si, nan ṭan lo ruangah a si. I ve ah nan ti khawh ve ko mi nan rak ti ve lo caah a si. Kannih cu kan ti khawh, kan ngamh, kan nunnak kan thap, kan kah cang lai, kan tei bak lai kan ti ko bu ah kah awk ṭha loin kan thazaang zong a um lo i kah awk ṭha in kan thazaang zong a um khawh lo i kan kah tik zongah tlamtling huaha loin kan kah ruang kan tei khawh lo si cun mizapi nan mawh tu si lai ti kei cu ka dirhmun tu si deuh. Cucaah cun nan tai lai maw ti si lo kan tai lai maw ti kha kan biahalnak si seh law nang naa tel ve maw ti kha kan tai maw tai lonak ding ca i biakhiaktu a si lai. Atu in kannih cu kan i tel cang i kan nunnak bak kan thap ramtang kan um. Ral voi tampi kan tu cang. Nang inn ah a um komi ramdang ah phan cangmi naa tel ve maw ti kha kan ral teinak biakhiaktu deciding factor a si lai. Cucaah cun Thantlang hmanh tei lo ah khan tei lai maw ti phun nakin zeidah kaa tel ve ti tu kan biahalnak siseh law i cu bantuk i kan ṭanṭi ko a si ah khan cun kan tei hrimhrim lai ti kannih cu kan lungput kan zumhnak a si ko hi ti te kha van chim ta van fianter ka duhmi si ka lawm.